Kadhâng mon teppa' ka sabâgiyân sè po-seppo, wa sè ta' nèng ghântè, roh. Kan bâdâ jân maca amrolo. Èpang tandhâ. Santrè lu'-ghulu' lem-alem èbâca, no. Palanjhâng, nom. Yâ, palanjhâng. Sala lanjhâng, lanjhâng ghâllu, nom. Wah, tolè. Mè' mosangè bhender. Apa jhâ' rèng ghânèka mènè mad wajib muttasil, nom, ghânèka mad tabi'i. Engko' rè santrèna Kè Seppo. Bân jârèya santrèna lora, bân jârèya. Mungkin santrèna Kè Seppo mon ta' tao, nom. Jhâ' rèng dât-ngodâdhân sampèyan èpasanèka, jhât bâgdriyâ. Apa tolè dè' pakèt dè', kalowar, Kè, kalowar. Adâ', wah, èperkosa sanyambrèng ghuring. Èpatompes bân na-kana. Apa tompes, toro', toro', lè ngajhi, ro. Kadhibi', ta' mèlo rèng ghuring, bâjâ. Pèkkèrè kan bârung bân na-kana, lepas ko'-roko'. Tenang-tenang. Sè towa. Lelesso ngala. Ghântè, Cong. Ghântè, Cong. Ngoca'. Sè dâ-ngodâ. La tobuk, nom. Wuh, wah, kalowar. Anu, mah, sè dâ-ngodâ, maso'. La jhâ' la tompes rèng ghuring. Cè' kala nang-tennang. Apa to, sè towa, wah. Ya Allah. Adâ' sakalè la, nang. Èpatompes bân syair-syairnya rowa, bân ar-sa'ar rowa. Padâ, wah, asli. Pangoca', arèya, mon santrè satèya. Jhâ' ta' tao ka tatakrama. Jhâ' bângko ta' èpamèlo. Sè dâ-ngodâ pangoca', dhu ma' sè ngodâ malolo sè sala, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi. حفظه الله تعالى ورعاه، ومتعنا الله بطول حياته في صحة وعافية. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ sè nyeppowèn dhâri organisasi Persal, bagus muassis maupun para alumni, sè abdhina jhughâ amolja'aghi sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan hari lahir dhâri Persal sè ghi' bhuru ampon lastarè èparèng onèng bahwa organisasi ka'dinto digagas taon 1996, berarti ampon omor saponapa taon, Man? 45, seppo ampon. Èngghi. 45. Bu. 70-an mon 45. Sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah yang hadir, sadhâjâ seppona dhisa, aparatur dhisa, jhughânan sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ santrè aktif Pondok Pesantren An-Nuqayyah, wilayah Lubangsa, èngghi. Sadhâjâ anggota Majlis Sholawat Gung Muna, sè alhamdulillah malem arè mangkèn berperan aktif kaangghuy menyukseskan acara, malar moghâ tambâ'â barokah. Sadhâjâ hadirin hadirat, para simpatisan, para muhibbin, para pecinta Pondok Pesantren An-Nuqayyah Guluk-Guluk rahimakumullah. Alhamdulillah, tanpa terasa bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon memasuki malam ketujuh. È bulân Ramadan samangkèn, pèttong kalè tarawiyan, malar moghâ ètarèma'a. Bân malar moghâ powasana sè ampon ollè 6 arè, malar moghâ ètarèma'a. Bân malar moghâ kaulâ ajunan sè samangkèn bârpa'na sehat, ter-terrosa sehat. Sè songkan èpasehat. Sèngghâ ponapa sè èdhâddhi niyatan kaangghuy alaksana'aghi ibadah bisa samporna. Para rabu sè abdhina molja'aghi, to the point, ampon 10.30 WIB. Bi' ghulâ soro dhuli molaè, molaè ghellâ'. Ghulâ pokol 12 sè bâdâ è compo' karna bâdâ istighasah bân malem. Mangkèn 10.30 ampon. Dhâddhi ghulâ 11.30, ghulâ mohon undur diri. Pertama, bâdâ dhâbu dhâri Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Jilani. Neng dâlem kètab Jala'ul Khatir. Kalimatta kadhi ka'dinto. "من أراد الفلاح فليصر ترابا تحت أقدام الشيوخ." "من أراد الفلاح," pasèra orèng sè terro dhâddhi orèng bhâjjhrâ, terro dhâddhi orèng ontong, "فليصر ترابا," maka orèng ghânèka kodhu dhâddhi abu, "تحت أقدام الشيوخ," è bâbâna, sokona, otabâ padâna para ghuru. Duwâ' ma'na ka'dinto. Santrè Annuqayah ghulu-ghulu, wabil khusus wilayah Lubangsa. Ka'dinto para rabu mon terro dhâddhiyâ santrè sè bhâjjhrâ. Mon terro dhâddhiyâ santrè sè ontong, sè bâjâèpon Bapa' Almojo ghi' bhuru, mon terro dhâddhi santrè yang diposisikan dan bisa memposisikan. Nèka bahasana sastrawan nèka nèka. Dhâddhi bahasa ka'dinto diposisikan dan memposisikan. Sènga' jhâ' bâlik, lho. Memposisikan dan diposisikan. Dhâddhi mon bisa orèng mon terro ingin memposisikan harus diposisikan. Mon terro apidato, osa èonjhâng ghâllu. Jhâ' pas apidato mon ta' èonjhâng. Dhâddhi ketika oleh masyarakat dibutuhkan, diposisikan, maka kita sudah bisa untuk memposisikan diri, gitu loh. Paham, ngghi? Dhâddhi dhâbuna Bapa' Mojo ghi' bhuru, diposisikan dan memposisikan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' èlmo, tapè dâpa' ka masyarakat, ternyata bân masyarakat èkabhuto ongghu. Sènèngana. Ca' kasarra. Èkabhuto ongghu. Mon terro dhâddhi orèng bhâjjhrâ, "فليصر ترابا." Maka orèng ka'dinto para rabu kodhu dhâddhi abu, "تحت أقدام الشيوخ." È bâbâna sokona para, bâbâna padâna para ghuru. Itu sè adhâbu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neng dâlem kètab Jala'ul Afham, Jala'ul Khatir. Kètab ka'dinto ditahqiq oleh cicit dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sè ri'-bâri'en ka'dinto ngèssè satu abad Nahdlatul Ulama, èngghi ka'dinto Profesor Doktor Syekh Fadil Al-Jailani. Sè samangkèn bârpa'an bâdâ è Turki, ri'-bâri'en bâdâ è Senegal. Ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, kot bâdâ duwâ'. Pertama, dhâddhi abu è bâbâna padâna para ghuru. Yâ jhâ' abu. È bâbâna padâna para ghuru. Yâ molja'an padâna tèmbhâng abuna. Paham? Dhâddhi mon sè anyama santrè, sènga' jhâ' maghâbâdhân bân ghuruna. Pagghun kodhu dhâddhi abu è bâbâna padâna ghuruna. Itu pertama. Nomor dua, ma'nana ka'dinto para rabu, "فليصر ترابا تحت أقدام الشيوخ." Jhâ' rèng la nyamana dhebbhu è bâbâna padâna para ghuru, Padâ ka'dinto berarti lampet. Berarti asar. Berarti kodhu noro'en ponapa sè èkalalampan bân ghuruna. Dhâddhi, dhâri masa ka masa, sajân sè ghi' buru-ghuru padâ bân acara menaiki jenjang acara berikutnya, kan, ongghâ. Dhâddhi, para rabu, sè bâdâ è attas ka'dinto kèng polana bâdâ è bâbâ, paham? Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè pas bâdâ è attas, kèng polana ka'dinto kèng bâdâ sè è bâbâ. Dhâddhi, ponapa sè kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ngoladhin ponapa sè èkatèngkan, sè èkalalampan bhâghus bân para ghuru, terrossaghi masyarakat. Bagaimana akhlakka para ghuru? Bagaimana kegigihan berjuangnya para guru? Bagaimana mengayominya para guru? Lè ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghin, yang memang kaulâ bân ajunan harus nèro. Jadi, sekali lagi, seorang murid itu akan menjadi bhâjrâ, menjadi bahagia, menjadi orang yang beruntung bila mana satu, ta' nganyolan bân ghuruna, pagghun kodhu dhâddhi abu è bâbâna padâna ghuruna. Nomer dua, jhâ' rèng padâ, berarti lampet, berarti kodhu nèro, negghu'in nèng è padâ, nèng è lampetta padâna para ghuruna. Maka insyaallah saè. Amin. Kèng kaulâ atanya'a ka panjhennengngan sè hadir. Bâ' bânnya' ampon sè kalowar dhâri hokom kapanèka. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Dhâddhi mangkèn panèka para rabu bânnè dhâddhi abu, dhâddhi bâto. Dhâddhi bâto nèng è ajunna padâna ghuruna. Pas ghuruna èpatatandhung. Ya bârâ nè. Bârâ, pas padâna ghuruna bârâ. Sala loka ghi' bârâ. Ghi' beddheng. Ghi' osa suntik gara-gara tèngkana santrèna. Dhâddhi bânnè dhâddhi abu, dhâddhi bâto, sala bâtona jâ' rajâna. Dhâddhi kèyaè ghuru bânnè pas jhât sengaja para rabu bânnè èpasalametta, èpatatandhungnga, ya nyo'. Enga' ghulâ malem arè mangkèn panèka, kan kèng lènjhâng ajâ. Èceppo' panyakèt uci-uci nèng. Cè'-ocè. Molaè ghellâ' ghulâ kèng ghulâ pa' masèpa' toju'. Ta' sèpa' sakalè ongghun bhunten. Nèng kemarin mèlè toju' bilâ jâgâ. Oh, anu, sè mèloro sabâk malarat. Bâk malarat. Nèka ghi' ta' tatandhung. Oh, mon tatandhung polè pas dâlâ sampè' dâlâ ponapa, anun kokona pas dâlâ locot. Wuh, nyo'-nyo'na bânnè, ampon. Dhâddhi ta' langkong dâ' ka sadhâjâna santrè, mon terro dhâddhi orèng molja nga' panèka. Bân rata-rata sè bâdâ è masyarakat ka'dissa' para rabu, ka'dinto rèng-orèng sè bânnya' ngabdi. Lerres napa bhunten? Bânnya' sè ngabdi. Sè ghi' bhuru èsebbhut, alhamdulillah. Ghulâ tidak meragukan mon peranna santrè nèng è masyarakat, tidak meragukan. Nèka bâdâ sè dhâddhi kepala kantor Kementerian Agama nèng Lumajang, alumni jhughân. Wuh. Ghun-, ghun kepala kantor Kementerian Agama mon mangkèn wakil presiden. Nah, dhâddhi ghi, wakil presiden. Bâbânnè ghun santrè, ta' langkong. Kèyaèna santrè. Bhender? Bâdâ molè bupati, bânnya' bupati kan. Dhâddhi, ta' osa kobâtèr sampèyan, ta' mon lambâ' orèng kobâtèr ka pesantren. Dhu ma' mondhuk, dhu dhâddhi apa, ya. Bânnya' mon lambâ' orèng sè ngoca'na, "Dâmma bân mondhughè, dhu dhâddhi apa jâ' ta' kèra dhâddhi apa mon mondhuk." San mangkèn bânnya' dhâddhi apa? Wah, neng-neng. Kèng sè marosakan pakèng ghulâ sè parlo mator ka panjhennengngan sè bâdâ nèng è ka'dinto panèka. Pesantren nèka mangkèn nè menjadi bidikan, dibidik mangkèn. Èsarè salana. Mangkana bâdâ kasala'an nè'-kènè' nèng è pesantren è lowar, sakabbhiyânna pesantren rosak. Pelecehan seksual, kan bâdâ ghi, riwayat ghi rowa. Pelecehan seksual. Lobâr tren pesantren. Lobâr, Pak, tren pesantren. Padahal ta' sakabbhiyânna sapanèka. Mon di luar pesantren para rabu, anapa ma' ta' dhâddhi bhânta? Lha, nèka, nèka. Padâna ghi' mosèm corona bilân, ghulâ mator. Kan bânnya' kèyaè sèdhâ. Ghulâ mator. Nèka akhir zaman nèka ampon. Nèka para kèyaè bânnya' sè wafat. Torè du'aaghi sè dhâ-bâdhâ dhâr ghi' lanjhâng omor. Bâdâ sè ausul ka dân ghulâ. Ta' langkong, kèng. Mon kèyaè wafat, ma' pas akhir zaman, eppa' ghulâ ma' adâ' rèng ngoca' akhir zaman. Eppa' ghulâ sobung omor, kèng, ma' tadâ' orèng ngoca' akhir zaman, kèng. Ma' mon kèyaè wafat ka'dinto pas sè ngoca' akhir zaman, la para' kiamat. Ma' ghâdhuna ghulâ ma' pas tadâ' napa, kok. Ghulâ mator, saporana bânnè kèng ta' ngargain bapa'na sampèyan, tarètan. Ghulâ bhâi Musleh nèka mon matè, tarètan, ta' kèra para' kiamat, tarètan. Bânnya' ghântèna. Kèng mènabi kèyaè sè trèn pesantren, ghuru tarètan ko' bi' ghulâ. Wafat bârâmpa alumnina sè dhina. Bârâmpa santrè aktif sè dhina. Ghuru bânnè ghun santrè aktif malolo, alumnin, wali santrèn, masyarakat sè bâdâ è lowar. Aèbuwân, tarètan. Mon Musleh nèka matè, la palèng ghun marè to'-pètto', mon marè to'-pètto'. Ghi' ta' to'-pètto' la èlang. Palèng ghun Kè Musleh ro la tadâ' omor. Eh, bilâ? Mè' pas bâdâ jit-ngejjitna. Adâ. Palèng ghun pèra' sè èman sè nèka, "Adhu, engko' la karè ngonjhâng." Dhu, remma sè nyarèya ghântè rèya, èko. Dhâddhi, sè karowet nyarè ghântèna. Yâ, tèngghân wa' pottrana la pidato, èko. Èngghi. Tapè mènabi pesantren-pesantren, kadhi An-Nuqayyah. Bârâmpa santrè sè ètinggal. Bârâmpa alumni sè ètinggal. Bârâmpa muhibbin sè ètinggal. Dah, ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Mangkana, kaulâ cè' setujuna bilâ bâdâ dhâbu, "Wa kharabul ardi, wa qillatu barakatiha bi mauti ulama'iha wa fuqahaiha wa ahli shalah minha." Kaulâ setuju, cè' setujuna kalimat nèka. Bahwa bhumè ka'dinto bhâkal rosak, bân bhumè ka'dinto barokana jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè', ètandhâi kalabân ulama'an bânnya' wafat, ahli-ahli aghâma'an bânnya' wafat, orèng-orèng sè ghus-bhâghus bânnya' wafat. Dhinèng ma'siyat mangkèn, wuh, jân bânnya'. Dhâddhi, apa yang dikhawatirkan oleh ulama terdahulu ketika Suramadu mau dibangun, dikhawatirkan bila akses jalan ka'dinto, transportasi la lancar ka Madhurâ, maka insya Allah dampak negatif sè anyama kejahatan kriminal nèka jân ghâmpang jhughân maso' ka Madhurâ, terbukti mangkèn. Lerres napa bhunten? Jhâ' bânnè graman sè ècapo' narkoba mangkèn. Kiloan. 25 kilo, 15 kilo, 10 kilo. Nyaman maso' mangkèn. Ijâ lèng-lèng ghâmpang para rabu. Pabhuru'na ghâmpang, maso'na jhughân ghâmpang. Sudah mangkèn nèka jelas ampon. Lah, dhinèng orèng-orèng sè paraddhu dâ' ajunanèpon Allah, sè kaangghuy pen-ngopènèn masyarakat mangkèn ka'dinto, ghellâ' non, èpondhut, èpondhut. Nèka, è Pasa'an bârâmpa, pon? Kiai Hasan Abdul Jalal. Ka'emma, Kalikajar, sèdhâ. Ini bâdâ ini. Kita to'-pètto'. Malem Sètto to'-pètto'an. Jhâ' dân ghulâ èonjhâng pakona pidato. Pakona pidato è to'-pètto'an beliau. Kè Fauzi, èngghi. Kè Fauzi Ambunten, kan sèdhâ. Èngghi. Nèka, Pasa'an. Bi' malaikat, sanèka. Wah, ango' aghul. Jelas ta' patè kèman, ghuru. Iyâ, empèyan polana. Iyâ, bânnè ghun kaulâ malolo. Ghi' empèyan. Ente bângè kèyaè panèka, para. Mon kèyaè panèka, buh, berrâ' nèng, berrâ'. Dâri ka'dinto torè du'aaghin masyayikh An-Nuqayyah dâri ghi' parèngna lanjhâng omor. Dâri parèngna sehat. Dâri parèngna kakowadhân kaangghuy abimbing ommat. Anapa ghulâ ma' mator nga' panèka? Ghânèka, butuh kekuatan ini karena memang tantangan semakin nyerredhep nèng è adâ'na mata. Pon, lanjut ghi. Lanjut, malem ghâllu nèka, pon. Empèyan makè nèka usaha jâ-ngajâ nèka binè'an nèng sanèka, pon. Rondung, pon. Ijâ' la kol 11, yâ. Uwi, nèka bânnè pangajiân, nèka malem ghâllu, cè'. Nèka, pon. Pas suasana dâri bâbâ bâk cellep ta' ghi, Bu? Ngono aroko' arèng bâbinè'. Mon lakè'an kan ghi' bisa makeppes, yâ, ngene. Cellep è bâbâ, bâdârâs dâri attas. Nah, mon jârèya jârèng tadâ', palèng la berkat la tadâ'. Mereka saor, pon. Susep, aduh. Tèna, Bu. Mon ghi' nyaman nèbâr, Bu. La dhâ'âr kabbhi torè, pompong pasa'an. Lagghu' la ta' ngakan, empèyan. Pon, lanjut, ghi. Mangkèn dân ghulâ ta' bahasa panèka. Ghulâ mangkèn abahasa sè nomer duwâ', torè sokkorèn ka Allah bâ'-abâ'ân èpadhâddhi orèng iman dâ' ka ajunanèpon Allah. Ghulâ pernah mangghi katerrangan. Ghu'-lagghu' nèka ca'èpon apoy naraka nèka pas adhâbu sanèka, "Wa taqulun naru lil mu'min." Jus. Jus. Ya mu'min, jus. Nèka. Bânnè jus, jus rowa, Bu. Bânnè jas jus. Jus. Iku, Pak. Jus. Ya mu'min, fa inna nuraka, fa inna nuraka yudfi'u lahabi. La, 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 lèbât, lèbât. Ca'na apoy naraka. Lèbât, lèbât, tarètan. Lèbât, lèbât. Ta' osa nyepper, ta' osa nyepper. Ennor empèyan ghânèka mapadhâm, mapadhâm apoyya ghulâ, kowa. Ennor empèyan nèka mapadhâm ghulâpna apoyna ghulâ. Dhâddhi, empèyan nèka mowan nèka, yu, nèka, Pak, nèka. Tèra'an kala apoy naraka, Bu. Padhâm, Pak. Ghun ngabâs empèyan, padhâm, Pak. Sanèka. Si. Pak, ngello' ka empèyan. Ta' kèra ngello', ghun nyongop empèyan, padhâm, Pak. Si. Amin. Apa jhâ' la ghellâ' mayu amin. Lar moghâ termaso' ghulâ bân sampèyan, amin. Sip. Dhâddhi, ennorra kita ka'dinto, ennorra kita, nuruna yudfi'u lahaban nar. Sanèka. Dhâddhi bisa mapadhâm, mapadhâm, matadâ', Pak. Ka'dinto ghulâbbhâ apoy naraka. Wuh, ma' wat-maghâwat sampèyan ghi' Muslim ma' ghi' mayakin. Bâh, dân ghulâ bân panjhennengngan ghân apasa kan berarti orang beriman. Jhâ' rèng ghitopa orèng pasa'an nèka beriman, bânnè rèng Islam. Masa Allah adhâbu, "Ya ayyuhalladzina aslamu." Jhâ' tadâ'. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian puasa Ramadan sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, supaya kalian bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah. Berarti nalèkana apasa kaulâ bân sampèyan mon beriman. Berarti mon beriman, maso' ka hadis ghi' bhuru. Amin. Tèra' sampèyan nèka. Kamma ghi' Muslim jhâ' rèng lampu ta' padhâm. Iyâ, mon pas padhâm, ta' marowet ka panitia, yu. Sampèyan makè saktè jhâ' ta' santa' mon nèng è dhunnya. Iyâ, ta' rèng mon Syekh Ahmad Badawi. Syekh Ahmad Badawi. Kan bâdâ wali-wali besar pa'-empa', ghuru. Mon Fatihah nyana pota ka hajat. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Terus, pasèra polè? Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ahmad Ad-Dasuki, lèma' mon polana, Syekh Ahmad Badawi. Lah nèka sè majeddhub nèka, Syekh Ahmad Badawi nèka. Mowana nèka jhâ' pon ètotobhân. Aburguwâ nènga kodhu, acadaran. Dhâddhi makè kaman-kaman acadaran, padahal lalakè' ghânèka. Acadaran. Ah, bâdâ orèng sapanèka. Bis pamator kèyaè, wah, napa? Abdhina terro ngolatna salèrana ajunan jhâ' enga' pasèra. Ella, ella, wah. Ella. Aponapa kèyaè jhâ' ajunan bânnè bâbinè' lalakè'? Ella. Tegghâl kèyaè ngèrèng, maksa'a, wah. Ghun èbukka' tèra' matè, wah. Dhâddhi sampèyan makè saktè jhâ' ta' santa' ghâllu. Atè, Pak. Mangkana Syekh Ahmad Badawi ka'dinto ca'èpon, mè' Nabi diperingati setiap tahunnya setelah wafat, bukan haul wafatnya, bukan. Apa? Hari kelahirannya padâ bân Nabi Muhammad. Hari kelahirannya padâ bân Nabi Muhammad. Èngghi. Mangkana bâdâ orèng ka'dinto kaya raya ca'èpon dâri luar negeri maso'. Pas bânnya' orèng entar ka astana, astana Syekh Ahmad Badawi ka'dinto, è bâktona hari lahirnya. Yaumal milad. Bânnè yaumal wafat. Dhâddhi yaumal milad. Ka'dinto lahir, pas adhâbu sèdhing. Dâ' emma' arowa. Entar ka astana Syekh Ahmad Badawi. Arapa, ayo? Memperingati hari lahir. Mettowa. Orèng ahol rè wafat bânnè lahir. Dhâbuna. Ghun ngoca' mettowa ka'dinto, dhâghânganna, Pak, apes, dâ' sè paju, Pak. Sampè' dulâ bangkrut, ta' bisa molè ka naghârâna. Dhi-budhina, Pak, mènta sapora, pas atawassul ka Syekh Ahmad Badawi, saporana, kok saporana, sampè' ngis-nangis, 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 Pak, bâdâ orèng nyèmon, Pak, nabâr dhâghânganna. Paju, Pak. Bhuju' rèng mon orèng parlo ka Allah ngapa nèka para rabu. Dhâddhi, mowana panèka èbukka' sè manossa, srèt, takerdhut, matè, Pak. Dhigghâl makè ta' patè saktè, sampèyan. Mon bâ'-abâ'ân nèka kan bânnè tèra', kè bâk dep-serdep bârâmma, manis-manis, celleng manis, rowa. Kè ngèlang manis, Pak. Akhèrra sordep. Tèra'. Nabi Muhammad kan laèn, ya. Nabi Muhammad kènto nurra, ya anta syamsun, anta badrun, ghuru ampon. Senneng ngolodhin. Senneng ngolodhin. Dâr tapangghi ghu-lagghu. Ngolodhi Nabi Muhammad. Iyanan, yaqdhatan, langsung. Duh, ajunan sih. Kok lebur tèngghi. Mon wah kèng-kèrana bâdâ ongghu nga' ghânèka, bâdâ jaminan kabhuru sè terro dhuli tatemmo. Dhigghâl makè lem kobhur. Kèng mon padâ tadâ' kabhâr. Dindar ghi' lanjhâng omor. Sampè' mangkèn nèka ghi' dâ' kabhâr, jhâ' salamet, jhâ' ta' salamet. Ghi' dâ' kabhâr, dindar ghi' lanjhâng omor. Ya mon kèng jhât bâdâ kabhâr, wuh, kok mangkana Allah ka'dinto para rabu nyimpen lèma' è dâlem kalakowan sè lèma', nyimpen lèma' è dâlem lèma'. Sala sèttong ponapa? Èsempen sareng Allah, ridhona Allah ka'dinto para rabu ta' èpapaddhâng dâ' ka kalakowan bhâghus. Anapa? Mèlè ta' sombong. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto mènabi alako bhâghus, ta' pas langsung bâdâ pengumuman. "Kau telah diterima." Adâ'. "Ridho Allah telah diberikan kepadamu." Adâ'. Dhâddhi sampè' mangkèn ta' temmo nèka, tan. Saporana, Ka'. Sè apasa, sè ta' apasa. La padâ mowana kabbhi. La sop-nyosop, la ta' temmo. Èngghi. Sè ta' apasa, la sop-nyosop, la ta' temmo, bhunten. Jhâ' rèng mowana padâ. Dhu' sakèngnga orèng ka'dinto para rabu èpapaddhâng dhukana Allah ka orèng sè ta' alako kabhâghusân, sè alako dhusa. Bânnya' rèng alako bhâghus, man. Ta' apasa, bhendhul, Pak. Jhâ' ghung-tangghung budhun, Pak. Budhun, Pak. Sè kalowaran karo. Padâ bân para' mongomoro anu, top-ngontop sè èghina. Dhâddhi abhâjâng, lu, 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 deh. Pangoca' enjâ' rèng kèng budhun biyasa rè kowa. Ta' apasa polè kalagghuna, kalowar polè. Waduh, aduh, berarti kèng karena ta' apasa rè jhâ' kowe kowa. Dhi-budhina pas apasa. Apasa, wah, terro ana-ana dinna. Bârâmma rè sè terro bârâs rè kowa. Dhi-budhina paèghântè' ma' di bulân Syawal, kelpes, Pak. Iyâ, jhâ' rèng sehat, pagghun. Jhât èpasamar bân Allah. Dhukana Allah nèka èpasamar. Kèng napa ma' èpasamar? Jhâlân non. Orèng ma' lè tèngghâl bân lè toron. Sebab kenapa, Pak? Mangkana kan bâdâ dhâbu dâri Syekh Hasan Al-Basri, "Kam min mustadrajin bil ihsani ilaih." Bânnya' orèng rèya sè èsolak bân Allah makè alako jhubâ', alako ta' ghenna, ghi' pagghun èpanyaman bân Allah. Èsolak ghânèka. Èsolak bân Allah. Dhâddhi para rabu èsolak. Dhâddhi makè alako dhusa, sehat, Pak. Mon parlo ghâghâ'ân bân sè apasa rowa. Mon parlo wah anu, dhinèng sè apasa bân sè abhâjâng, ring-gheringan malolo. Ompama. Sè ta' apasa ghâ' pangocal. Makè malaèkat. Cora' atantangna ka malaèkat. Ètorot bân Allah pajhât. Jhân sehat, jhân jhâjâ. Ghu-lagghu por ghellâ', Pak. Otabâ ghu-lagghu para rabu, para rabu san sèdhâ ka'dinto, di-budina pèceppo' panyakèt. Sara. Lho, san èceppo' panyakèt sara ka'dinto. Pas enga' ka Allah, pas atobhât. Lha ghânèka berarti ghi' èkasokanè bhâghus sareng ajunanèpon Allah. Fuh, pèn-opèn ghâllu Allah. Rahman Rahim jhâ' luar biasa. Kan opèn ongghu. Èngghi napa bhunten? Opèn. Kèng abâ' para rabu, padâ sokkor sakalè. Dhâddhi, rèng jhâ' èangghep rejekkè nè pèra' ghun pèssè malolo, mon bânnè pèssè, pas èangghep bânnè rejekkè. Mon pèssè, wah, ngono, alhamdulillah. Èngghi bhender, bhender. Makalowar entar ka jeddhing, mon ollèna buka'an èpakalowar, pas èangghep bânnè rejekkè. Adâ' alhamdulillah ma' nyemma'. Huh, tao. Maka napa kok molè ghellâ'? Padahal ghânèka kèng pakalowar panyakèt, dah. Bâdâ orèng para rabu cè' saèna pasarèna, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngèddhâ. Jhâ' kaya, "Bâ mayu sè molè, Kè Musleh la marè." Eh, marè la. Ghânèka rejekkè cè' rajâna ghânèka. Sènga' bânnya' orèng ta' bisa sarè nosa ngontal obat tidur. Mon ghânèka jhâ' rèng toju', ngèddhâ. Ta' èberri' bhântal, ngèddhâ. Padâ bân santrè, ghuru. È lapangan, ngèddhâ. È attas lèncak, ngèddhâ. È dhâk-ondhâk, ngèddhâ. Ètabâng bân kaamanan para rabu maso' ka dâlem jeddhing, ngèddhâ. Jhâ' jeddhing acora' hotel. Wah, mon ta' toman nyantrè, ta' tao kacarèta nganè. Katèghi. Tèngghi pintera. Wah, jhâ' rèng sèpa' rè na'-kana' lem jeddhing nèng sènè. Sè èsarè bân pangurus, dâ' emma kana'. Lè sangko buru. Pangurus mandiya ka jeddhing, wah, lonca', "Allah!" Eh, wah. La karè mokka' lebbâr. La mokka' saro, mokka' lebbâr, tokor, "Wah!" Eh, wah. Ma' bâdâ orèng karè, wah. "Jâgâ, Cong!" Jâgâ. Iku ghellâ'. Dhâddhi bâ'na molè ghellâ' bâdâ dinna'. Èngghi, wah. Ma' tèdung dinna', Cong, eh, wah. Tako' ètemmo, eh, wah. Jhâ' tas ghentèng ngèddhâ. Asli ngèddhâ. Maka dâri panèka, kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, sokkor dhâddhi santrè. Anapa? Perasaan nyaman malolo. Aèng eppèt, jhâ' nyaman nè. Mè' pas bâdâ, padâ remma, Ghuru? Ampon, ghi, ampon. Ngèddhâ marèn nèka. Ampon, tinggal. Ampon, ampon, dârâ. Ampon, ampon. Ngèddhâ kaulâ. Bab ngèddhâ, pas èberri' bhântal. Wah, cocok nèka. Ampon, dârâ. Ampon, tinggal. Sabâ kanto. Tenang. Marèn bilâ bhuto èkala' bi' kaulâ. Oke, kalangkong, ghi. Oke. Arè kaulâ soro tèdung. Padahal nèka ollè bârâmpa mennit? Ollè, iyâ, 24, setengah permainan. Lè bâri' bhântal. Arè marèn mon ollè sajjhâm bâdâ sor-kasor arè, Mas. Dâri cerdassa panitia. Para rabu. Nyaman, padâ bân Nabi Isa wa asantrè nèka. Nabi Isa parèksanè. "Bân dhi' roma?" "Alhamdulillah, lèbâr ka'dinto, ya Allah." "È dimma?" "Pokon bâbân langngèn ajunan la romana abdhina kabbhi." Kan Nabi sè ta' andi' compo' Nabi Isa. Pas malolo ngoca' lèbâr, dhâddhi bâbân langngè' compo'na kabbhi. Bân mon tèdung, Abdhina andi' kasor lèbâr, èko. È dimma? Bhumina ajunan kèto kasor abdhina. Ngèdhâ, santrè ghini. Sènga' mon sè ghi-soghi nèka, saporana nèka, sè ghi-soghi nèka. Apa? Padâ alir pèkkèran nèka. Tèdung, lho. Padâna nèka sakalangkong tuan rumah nèka, tuan rumah ghi. Kan soghi to. Ro sè anu roko' ngono ta' ghi. Soghi, sakalangkong dâr lancar rokon. Kèng ghuru, makè tèdung alir ghuru. Sanèka ghuru. Arèya èkèrèm dâ'. Tanya'aghi mon ta' parcajâ. Oh, è dissa lancar. Arè pèssè ma' ghi' ta' dâpa', padahal bhârâng la dâpa'. Roh, lèyèr. Mon sè ta' andi', apana sè pèkkèra? Mèkkèrna bhârâng sè èkèrèm, dâ' sè èkèrèm. Ngoca' pèssè ta' maso', pajhât dâ' sè èarep, jhât dâ' sè maso'. Waliyâ, ghi. Dhâddhi, mèyan, kalèn nonton monan. Sè ta' andi' langsung ngèdhâ, sokkorè, ghi. Rejekkè ghini dâri Allah. Pajhât ta' tao kèr-pèkkèran, jân sè binè', "Mayu mon tèdungnga." "Mayu." Èkancèngè labâng, "Apaan ma' èkancèng, sapa sè ngèco', jhâ' dâ' apana? Mon ta' kèng engko' bân bâ'na sè èosong arèya." Ah, tèdung. Kalanang tennang. Mon bâgiyân sè nya'-bânnya' motor, aro. Aro mèkkèr, "Kontak mereka lah, ya." Sènga' sepeda sè disoro sènga' bân cekka' bân kontak, tadâ' jârèya. Kosong. Sè ta' andi' dâ' kontak ma' nyemma. Adâ. Apaan sè kontak? Salebbâr. Apaan? Adâ'. Ngèdhâ, Pak. Adâ', adâ' bismika Allahumma ahya, adâ'. Adâ'. Mèrèng ngèdhâ, Pak. Ghi sè binè' dâ' iyâ kèya. Adâ', ta' patè ruwet-ruwet. Mennuna apa dâ' iyâ? Adâ' mennu, adâ'. Apa sè bâdâ ghuring. Bâdâ sè bâdâ ghuring, bâdâ tempe, tempe, bâdâ ko ajâm, ko ajâm, bâdâ apa, adâ' ta' pèkkèr, kakan. Sè kakan lagghu' nyarè lagghu'. Jadi, mon orèng tawakkal kadhâ' jârèya. Buh, ma' ta' maso' sowarghâ, jhâ' ghânèka ta' patè ngambuwâghi dhunnya, ngambuwâghi Allah. Sih, madâ wa. Wah, cora' Nabi, sapa? Nabi Ibrahim. "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Aku tidak pernah susah urusan rezeki, karena rezeki itu Allah sudah menanggungi. Sih, rèng ta' andi' jârèya. Sè ngajhi. Mon rèng soghi, mosak lho, Kè. Arè ma' ta' patè ajhâlân roko' è dissa' jârèya. Mon sè ta' andi', adâ', adâ', adâ'. Adâ' ariyâ-riyâ, adâ', adâ' can Ki Bahir aolèng, adâ'. Adâ', ta' aolèng sakalè. Yâ, bâjâna ghulâ-ghulâ temowan landu, landu la. Bâjâna ngarè', ngarè'. Huh, ghâghâ ghulâ. Ah, mangkana sokkorè sampèyan dhâddhi rèng ta' andi'. La carèta rèng tandhâ'. Ma' bisa, yu. Èkabâlâ man-nyaman, pagghun tandhâ'. Ibu tuh rèng miskin, pagghun tandhâ'. Èkabâlâ man-nyaman. Sè endâ' miskin nèka can ghulâ pelopornya ghun sèttong, Nabi Muhammad. Sè cè' aslina endâ' miskin nèka. Empèyan mah patabâr miskin ka ghulâ. Ghulâ tandhâ' kèya, ten. Ko' ghun PAP deh. Lah Nabi Muhammad pelopor aja. Allahumma ahyini miskina, adhu nèka. Wa amitni miskina, paodi'aghi abdhina miskin, pamatèyaghi abdhina miskin. Sedih. Adaftar, jâ, Pak. Huh. Mon empèyan jâ' adaftar, jâ', jân tadâ', jâ' napa. Èdu'aaghi bi' ghulâ empèyan, dâr soghi, yâ. Oh, santa', kan? Santa'. Dâr bânnya' rejekkèna. Dâr barokah rejekkèna. Dâr andi'â rejekkè sè ta' maposang. Dâr andi'â rejekkè sè ka'dimma rejekkè ka'dinto bisa abâ' lambâ'. Amin. Jân ranyèng, amin. Èngghi. Kan bâdâ du'ana, ghuru. "Allahummarzuqni malan ajudu bihi." "Allahummarzuqni malan ajudu bihi." Rejekkèyaghin arta ka abdhina, kalabân arta ka'dinto abdhina pas bisa lambâ. Dhinga' samangkèn nèka. Tangghung ghulâ pon. Cabisna kèyaèn gitu. Dhâ'âr palè, tan ghulâ pon. Ghâghâ, wah, seggher. Po-seppon arè. Mon tadâ' sè nangghung ka kamma, ngambuwâghi ya, saporana ngambuwâghi santrè sè can ghi' buru sambutan nèka ta' langkong saporana ollè na'-kana', kan nèko ghi' buru. Ngambuwâghi ghâruwa, ngambuwâghi Ki Askil, dimma. Mon soro sanèka, bâgiyân ojhân ghânèka. Kan ta' ojhân mangkèn. Èngghi, ta' bisa kan. Dhâddhi kodhu bâdâ jhât sè soghi nèka. Kodhu bâdâ. Dâr soghiyâ nèka, amin. Trè-santrè nèka mon pas soghi kan bisa berbuat sesuatu lagghu'. Pas nèka, pesantren rè korang dâ' iyâ na'-kana' ono. Bâ, sè ngajhâk parwet mon kèyaè kana'. Mayu, bangun. Kèng tagghu' ghun dâ' iyâ, no. Ponapa'an sè èkabhuto, Kèyaè? Semmèn 2.000, anu, ghi pon, tèngghâl ghulâ kor la onèng. Bâh. Wah. Tèngghâl kor la onèng, èko. Aberri' ta' aberri'. Dhâddhi ghun bhuto pemberitahuan, rè, kan. Oh, berarti dina makè ta' soghi. Dhâddhi ompama pas anu kaya bâdâ imtihanan korang. Pas bhuto napa? Embi' dhi abdhina, Kèyaè. Bârâmpa? Satrek. Duh, bânnè la. Dâr bâdâ santrè sè ngaghâni. Embi' dhi abdhina, Kèyaè. Satrek. Termasuk sanèka. Satrek. Ghi. Ya, gua bisa berbuat sesuatu. Ya, sè ta' andi', duwâna. Sabâb orèng ta' andi' kènto atèna ancor, bilâ ancor ka'dinto semma' ka Allah. Lho, bilâ semma' ka Allah, orèng nèka mon sossa nèka semma' ka Allah. Maka ca'èpon orèng nèka ta' lebur mon pas bhunga malolo, kodhu bâdâ sossana. Ya, Fir'aun, ghuru, kan ta' tao ghering, ghuru. Kèra-kèra ta' tao ghering, ghuru, pas talambâs ngako Pangèran. Dhâddhi parlo jhât ghering. Kor jhâ' ra-sara. Pilek sanèka. Pelengngen parlo. Malè abâ' tao jhâ' abâ' panèka, apa sanèka parlo. Malè onèng jhâ' abâ' manossa. Wong pas jhâjâ malolo. Ta' lebur, ta' lebur. Nah, dhâri ka'dinto para rabu, ngèrèng, sekali lagi kita patut bersyukur kita menjadi orang beriman. Nah, nurnya orang yang beriman itu akan menutup, memadamkan apoy neraka. Amin. Lanjut. Kaulâ pernah mangghi keterangan sakadhi ka'dinto. Orèng nèka ca'èpon ghu'-lagghu' nalèkana èpatoron bi' sè odi' èpamaso' ka dâlem kobhur bilâ ampon matè. Taq'udus shadaqah inda ra'sihi. Ghânjhârânna sadhâka nèka ajâgâ bâdâ neng cèthak. Bhâjâng bâdâ è sisi kanan, powasa bâdâ è sisi kiri, sabbhâr bâdâ neng konco'na soko, ajâgâ è bâbâ. Faya'til adzab inda ra'sih. Adzab Allah ka'dinto ampon la yap-siyap, jhâ' sakèng malaèkat la menthonga sapanèka, èpenthong dâri cèthak. Pas ngoca' sè nyama sadhâka nèka. "Laisa laka indi sabil." Sampèyan jhâ' thong-penthong bân-sarombân, adâ' jhâlânna, langkahi mayat saya dulu. Si, can malaèkat, serem, jhâ'. Ghânjhârânna sadhâkana mayyit nèka. Èpenthonga dâri sisi kanan, pas ngoca', "Nèka makè ta' towa khoso', abhâjâng nèka. Nèka makè ta' towa khoso', abhâjâng nèka. Urusan soghulâ sampèyan jhâ' penthong bân-sarombân, jhâ'." Si, rèya, masa. Penthonga dâri sisi kiri, wah, ngoca' sè apasa. Nèka apasa nèka? Apasa nèka? Kan makè pasana, pasan orèng umum, awam, rè kan. Lapar, tabu', anu, nèka kèng apasa nèka? Asli. Pas ngoca' sè bâbâ soko, "Ana hadirun." Si. Can sè sabbhâr, bâb-bâb sabbhâr. Pas ngoca', "Ghulâ hadir kèya, mon embiyan bhuto ka ghulâ, ghulâ nolong embiyan." Adâ' pas malaèkat, "Allah rè, rèpot. Molè, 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 molè." Nah, nèka kaulâ pernah mangghi keterangan. Mandhâr sampèyan padâ bâdâ ghânèka. Sedekah, sedekah, abhâjâng la abhâjâng, apowasa la apowasa, sabbhâr ghi' sampèyan. Empa' sisi marè totop bân sampèyan. Petthengan, ghi. Raudhah min riyadhil jannah kobhurna, Mas. Kebbhun dâri kebbhunna sowarghâ, wah. Lah, oleh karena itu, wahai saudara-saudara, mari kita hisab diri kita. Bânnè hisab sep-sep. Kita hisab diri kita. "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Kèr-pèkkèr sampèyan panèka sebelum sampèyan panèka ètong-bitong, tong-bitong. Sedekana sèpa' napa bhunten? Pas puasa, apa nama, bhâjângnga sèpa' napa bhunten? Powasana sèpa' napa bhunten? Terakhir, kita nèka ampon èparèngè kasabbhârân. Nah, ternyata para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bâdhân kaulâ sareng para ajunan mangkèn ka'ènto, è dhâlem bulân soccè Ramadan, bâdâ kabbhi panèka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sedekah bâdâ, ghi? Bâdâ. Huh, ghâjâ' sedekahan mon pasa'an. Malem mon darusan ghâjâ', wuh, ring-ghuring. Wuh, mon can bâca'anna ghun ngabi' nèng salembâr, ring-ghuring ngabi' sapèrèng. Kadhâng mon teppa' ka sabâgiyân sè po-seppo, wah, sè ta' nèng ghântè, roh. Kan bâdâ jân maca'a malolo. Èpanglo tandhâ. Santrè lu'-ghulu' lè-malè mè' bâca, no. Palanjhâng, nom. Èpalanjhâng. Sala lanjhâng, lanjhâng ghâllu, nom. Paha tolè. Mè' mosangè bhender. Apa jhâ' rèng ghânèka bânnè mad wajib muttasil, nom, ghânèka mad tabi'i. Engko' rè santrèna Kè Seppo. Bân jârèya santrèna lora, bân jârèya. Mungkin santrèna Kè Seppo mon ta' tao, nom. Jhâ' rèng dât-ngodâdhân sampèyan èpasanèka, jhât bâgdriyâ. Apa tolè dè' pakèt dè', kalowar, Kè, kalowar. Adâ', wah, èperkosa saja mering-ghuring. Èpatompes bân na-kana. Apa tompes, toro', toro', lè ngajhi, ro. Kadhibi', ta' mèlo ring-ghuring, ro, jâ. Pèkkèrè kan bârung bân na-kana, lepas ko'-roko'. Nang-tennang. Sè towa. Lelesso ngala. Ghântè, Cong. Ghântè, Cong. Ngoca'. Sè dhâ-ngodâ. La tobuk, nom. Wuh, wah, kalowar. Anu, mah, sè dhâ-ngodâ, maso'. La jhâ' la tompes ring-ghuring. Cè' kala nang-tennang. Awat to, sè towa, wah. Ya Allah. Adâ' sakalè la, nang. Èpatompes bân syair-syairnya rowa, bân ar-sa'ar rowa. Padâ, wah, asli. Pangoca'. Arèya, mon santrè sè dhiyâ. Jhâ' ta' tao ka tatakrama. Jhâ' bângko ta' èpamèlo. Sè dhâ-ngodâ pangoca'. Dhu ma' sè ngodâ malolo sè sala, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi. Dâri bilâ sè hatam, mari? Mon pas malolo karèghingan ring-ghuring. Sadhâka'an, sadhâka'an. Mala para rabu, pasa'an ta' ètarèma mon ta' zakat fitrah. Tèngghi. Kan sadhâka'an nè. Bâdâ. Pasa'an. Wuh, jhât molja ongghu pasa'an. Bhâjâng. Bânnè ghun ghenna' bhâjâng mangkèn. Lebbi. Lebbi. Wala, wala, ya. Bilâ mon neng lowarra pasa'an sè pabhâjângnga 10 salam kadhâ' ro. Jhâ' du salam palengngen. 10 salam, ya. Wala, wala, ya. Bâgi tambâi witir du salam, 12. Kella' nang ngono. Wuh, kobessa. Solat lebbi mangkèn bhâjâng sampèyan. Bânnè mon, bânnya' bonus sampèyan. Bhâjâng sampèyan. Terutama tangghâl pertama. Coba mangkèn mosolla para' rempa'. Kejjhâ' tarawiyan. Gagal. Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sendiri kan. Sayyiduna sè palèng favorit, Ali bin Abi Thalib. Marè ro, ta'? Mon ghi' Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, abit lagi. Laju kemmè. Laju kemmè. Polana ghi' Abu Bakar. Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, ghi' karè bârâmpa salam. So' ka jeddhing, wah, ju'-toju'. Koro-koro. Èkèdhing Ali bin Abi Thalib, wah, Bu, marè la, wah. Kalowar, wah. Allahu Akbar. Wah, bânnya' jiyâ bonus, ah. Bân malem cercer. Bonus mangkèn. Alhamdulillah. Mon sanyoma tahajjud, wuh, ta' tèdung dan bân samalem, jât. Oh, lengkap mon mangkèn. Maèn cos bânnya'. Tello' lèma'. Oke, mattowana kampè' kopèngnga. Iyâ, dhâriyâ ongghu mantona. Dhu jhâ' mattowana kampè' kopèng. Ana'na kapolong tèdung. Lah. Pangoca' manton, sambin mamaè nèko. Duh, ya Allah. Èngghi, oh, ghenna' mangkèn. Alhamdulillah. Pasa'an jân lekkas bilâ tangghâl 20. Jân ceppet padâ bân ibu dhâbu. Anapa? Jhâ' sossa sè mellèya kalambhi. Kalambhi ghi' ta' mellè, dhâddhi lekkas padâ bân ibu dhâbu. Èngghi, jhâjhân ghi' ta' èssè. Enten lancar, Bu, rejekkèna, Bu. Ana'na mellèyaghi, Bu, mon sampèyan la tao sè mellè, jhâ' iyâ la seragam malolo, Bu. Muslimatan, bâdâ sè mèra, bâdâ sè anu, mon la seragam malolo, ghâmpang. Mon binè'an nèka mangkèn, mon ghun masalah kalambhi anyar, kor la bâdâ mantan, bâdâ kalambhi anyar, ghi? Aro. Ta' ghumagghâ nga' lambâ', mon lambâ' kalambhi anyar, ya Allah, ghulâ ghi' kènè', polana andi' kalambhi anyar. Malem takbiran, ro, ghi? Wuh, oltong èyangghuy la. Bântu sapatuna, ongghuwân nèka. Yâ diyâghin malolo. Bi' embu' ghulâ enjâ' mon emos, èko kan ghulâ yâ lo kemos. Bâjâ la ghellâ' ongghuwân. Bânnè Musleh, ta' rèng sè tèma yâ lo kè Musleh. Lambâ' kemos. Bânnè kèyaè emos ghulâ, enjâ' mon mos. Dâ' emma' aè. San la ètemmo bân embu', bukka' bi' ghulâ, sabâ' polè ka bâddhâna. Tèdung, tèdung, tèdung. San embu' tèdung, alonca', Pa'. Jhâgui polè. Bâca aghellâ' padâ rè, Bu, ma' ta' pola, Ma. Wah, takbiran. Ta' ghi, takbiran. Senneng ta' senneng? Buh, bhunga. Mangkana ghulâ sè èkakerrong pasa'an ghun duwâ'. Buka'an bân takbiran. Bu, mon kabuka'an nèka kerrong, nah, kan. Kan sampè' bâdâ status WA, "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib, bro." Bengke benar, hanyalah adzan. Acara sara'an bân pacar, bro. Èngghi, na? Èngghi. Wuh. Ya Allah. Kèng ta' langkong, yâ, sè andi' ghâr-langghâr masjid, sambi ngèdingngaghi radio, dimma dâ' nèka ghâruwa. Jhâ' pas bân-sorombân, pas ngadâ'ân. Kènè' serrè, yâ, tako' bâdâ rèng ngakan, yâ. Kènè' serrè, yâ. Bhâtal dhâggi', dhâggi' ta' maso'. Dina, jhâ' ru-kabhuru, jhâ'. Kènè' serrè sè par-lapar molaè dhi ghulâ, masa' ghun aghântè' ton, adântè' 5 mennit pas ta' anu. Nyaman sampèyan mon kèng jhâ' ta' patè sabbhârân, ghuru pas ngakana malolo. Kor la mancal sè pas ngakana, sè mancal. Tèdung bhâi, kè. Tèdung. Aman, jhât. Tèmbhâng mella' pas ghun ngakana sè malolo. Tèdung, Pak. Lu jhâ' rèng TV nget-nenget mangkèn. Iklanna ro. Jus Marjan. Pas bâdâ es ghâgghâr di attas, pas ngolpa sè nèka. Dâ' enna', nget-nenget iklan dâ' can ghun. Wah, menu makanan sè nèka kèra. Sampèyan sè haid-haid, yâ, Bu, sè haid-haid. Jhâ' adhâ'ârân è adâ'na lakèna, tako' lakèna noro' haid kèya. Noro' haid ghi' wa, noro' haid ghi' wa ambu. Polana rèng lakè' nyampo haid-haid mendadak rowa. Langkong, ter ta' dâtengnga bulân, mbiyan, Pak, sabulân mangkèn. Dhâri parèngna mampu, èngghi? Yang insyaallah mon mantep atèna enten ta' kèra ambu, mbiyan, ten. Ta' kèra ambu, mon mantep atèna. Ambu, yo, pasa'an, kè. Towa, bân. Engko' sè mellèyaghi. Iyâ, mayu korban rokon. Apa jârèya? Ngocam, yâ. Ma' dhâddhi ghun roko'. Mellèyaghi motor, ko' sabâ' è adâ'na mata soro ambu apa saja. Ghâghâ nèka. Coba kala' tang motor, yâ. Ongghuwân, yâ. Oh, coba ujian. Mangkana sè laèn sè satapasa, jhâ' nget-nenget. Jhâ' nget-nenget. Ampon, kènè sèrèn. Pasa, jhughân mengandung napa? Sabbhâr. Buh, sabbhâr. Andi' aèng sampèyan, mellè aèng Aqua aèng nèka. Pèssèna marè, ta' ngèco', andi' dhibi'. Mellè ghi' ghu-lagghu. Sampèyan sabbhâr sanadhâ maghrib ghun lèyèr mon lèyèr bâsaghi, sanèka. Bilâ sè maghrib iku? Dimma, Pak, kalakowan palèng sabbhâr nèka. Pasa'an nèka, mon bhâjâng ta' ghun 5 mennit sè ta' ngakan, sè ta' ngènom. Mon 5 mennit. Jhâ' kadhâng 3 mennit angkos. Marè, Pak. Awirid, dimma. Sè Allahumma antas salam, jhâ' rèng Allahumma lantas jalan. Ngadâ' malarat. Bu, mon pasa'an, bu sabbhâr ongghu, kan. Bânnè, pon. Huh, mangkana ghu-lagghu pas èpanggil. Sebagian rèng-orèng dinna' rèya mayu-mayu dâna', dâna'. Ya, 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 labâng ya. Royan, ya, ya. Sok, masok, masok, masok. Sih. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Selamat, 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 selamat. Bâ'na lambâ' la sabbhâr. Ya, ya, rè, kennengngan sè palèng nyaman di budina. Sok, masok la. Pak bidadari adântè'. Sih. Apet-rampet ta' karè, wah. Sih. Apa? Kèng ghun pas ta' bisa aroko'. Adâ'. Pas can Habib Jamal, lu. Dhâbuna Habib Jamal. Bâdâ rèng maso' sowarghâ. Pagghun karè ngoca', "Soto, ding." Kan apa can pamintan nèko? Ding. Pedis, es teh, ding. Patro aroko', ding. Nyarè korè' pa ta' nemmo. Adâ' korè' malaèkat. Wah, adâ' kamma bâdâ sowarghâ bâdâ apoy. Mon entar ka apoy, ghuru ka naraka. Dhâddhi, sampèyan pong-pong ghi' odi', bhâjhengngè. Polè tuan rumah jhât pabrik, mèntem, ya. Solet, Bang. Ting. Pong-pong ghi' bâdâ korè'. Nèka sèdhâ korè'. Jadi padâ ta' tao, jhâ' ghulâ padâ ghi' ta' tao ka sowarghâ. Èngghi. Berharap Bu Sultan ghulâ molja'aghi. Ghulâ ta' bângal ngokomè roko' nè, macem-macem polana. Macem-macem. Bâdâ sè adhâbu makro, bâdâ sè adhâbu anu, macem-macem. Ghulâ ta' anu. Èngghi. Syekh Yasin Al-Padangi, asisa. Ulama besar itu. Buh, asisa. Roko' anu, ghuru, kè, salanjhâng, ghuru, kè. Mon sampèyan kan ta' lanjhâng nèkè, nèkè. Ghulâ kok sanèka. Asisa, Syekh Yasin Al-Padangi. Sèra, negghurâ Al-Musnid ghâruwa, ahli sanad ghâruwa, hadis. Anu, ghulâ ta' bângal dan mator masalah nèka. Ghi pokon la sanèka. Pokon la jhâ' aroko' lem masjid. Karna mon lem masjid jhâ' rèng ngakan napa, Ghuru? Ngakan bhâbâng bhâi soro jhâ' ma'-semma' ka masjid, kan èngghi? Soro jhâ' ma'-semma' ka bâuna. Pokon mon nèng masjid, nèng dâlem, jhâ' kalowar bhâi. Nah, binè'an. Jhâ' ko-roko', yu. Nyarè jhâjhân bhâi sampèyan. Mon lakè'an, ghuru pon molaè ghellâ', ghuru. Alhamdulillah. Sepa. Sokkorè, Pak, sampèyan berarti sehat, Pak. Molaè ta' bisa, Pak, dâ' remma sampèyan kènè kan. Pagghun cekka' san neggu', Pak, cekka', Pak, dâ' neggu'. Sampèyan kan bhunten. Molaè sholat, èpakabâbâ, ghi' sepa. Parlo sampèyan sedot sanèka, Pak, paè bungkol. Bungkol. Angot. Mala bâdâ sè cè' sèpan ngangghuy kolè'an jhâghung. "Roko' apa, Ji Nom?" "Roko' barokah, rè, Cong." "Ma' èkoca' roko' barokah?" "Matè malolo, rè, Cong." "Nèng bâ'ân jârèya ngabi' duwâ' tang dhi-tong, ghi' ta' marè, jâ." Sanèka. Terserah. Èyatorè, ghulâ ta' toro'-noro'. Sè penting daripada bârâs, daripada sehat. Berarti sango pangajiân malem arè mangkèn duwâ'. Tong. Mon terro dhâddhi orèng bhâjjhrâ, maka kodhu dhâddhi abu è bâbâna sokona para ghuru. Napa sè èmaksod? Jhâ' lang-jhânggolang ka bân kodhu ngèrèng lalampana tong. Duwâ', pangajiân malem arè mangkèn, yu', kita mangkèn kodhu bâdâ empa' sè parlo ècè'-beccè'. Karna ghânèka ternyata sè bhâkal maburunga sèksa bâdâ è dâlem kobhur. Tong, sedekana ditingkatkan. Duwâ', bhâjângnga jâgâ. Tello', powasana jâgâ. Empa', pasabbhâr dhâddhi orèng. Insyaallah bhâkal salamet bân jhâu dhâri adzâbbhèpon Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nyo'ona sapora atas sadhâjâ kekurangan bân kelebihan. Malar moghâ kita akan bertemu kembali dengan Ramadan tahun yang akan datang. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.